Nyang ceukang lidah tée sakratul maut, ureuëng peugah haba teungoh azan. Teungoh azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Blub, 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 peugah haba. Hayya 'alas shalah. Peugah haba. Nyan ureuëng peugah haba teungoh watée azan, nyan bakalan teugunci lidah watée sakratul maut. Ka jeuet teungoh azan, iem ju keudeh, seuôt azan ilée. Iem ju keudeh, bék peugah haba. Pakon? Takot-takot eunteuk ceukang lidah watée keuneuk maté. Nyan ciri-ciri mantong le. Ciri-ciri watée sakratul maut han teurucab kalimah syahadat. Nabi Ibrahim watée itiek lé Namrud lam apui. Watée keuneuk rhot lam udara, geutawa lé malaikat, "Ya Ibrahim, na peureulée bantuan kamoe malaikat, nyan apui keue nyan, meunyoe rhot tutong." Geuseuôt Nabi Ibrahim lam udara, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil, cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku." Plung rhot lam apui. Rupanya Allah awai geupeurintah apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Hana tutong. Nyang keunan Nabi Ibrahim langsung keu Allah, hana geulakée bak malaikat. Meunyoe geulakée bak malaikat, malaikat dan geupeugah bak Allah, keu rhot lam apui. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Ha, nyoe teungoh lôn urutkan ilmu ilée. Nyang paleng meuhai akai. Geuyue pike nyang meuhai meuhai. Nyang meuhai peue? Mengenal Allah. Yang kedua, mengenal hukum-hukum Allah. Nyoe teungku jak beuet keunoe. Geupeurunoe lé inoe gurée, peue geupeurunoe lé abi kitab kan? Peue kitab peurunoe? Kitab Arab, kitab Jawa. Ah, kitab Arab na teungku, Jawa pih na. Simak beugét-gét. Ladôm salah baca. Meutuléh oleh, meubaca ular. Meutuléh daripada, meubaca darah padé. Ha, kaji berarti beugét-gét. Nah, meunan. Kan jak beuet. Meurunoe huköm Allah, meurunoe najis, meurunoe thaharah, meurunoe meusuci, meurunoe ie. Woe rumoh ka taturi ie. Ie bagi padum? Bagi padum ie? Bagi peuet. Padum? Bagi peuet. Ie kupi, ie teh, ie tubèe, ie u. Ha, mubuet ju. Ie suci lagi menyucikan. Kedua, ie mustakmal. Keulhèe, ie mutanajis. Keupeuet, ie apa tu, apa? Ie suci lagi menyucikan lagi makruh. Ie itot lé uroe lam teh minyeuk. Na peurunoe kan? Ha. Ie suci lagi menyucikan baru tujoh. Nyoe meunan. Ie nyang suci menyucikan na tujoh bagoe, phon ie laôt, ie angén pôt meulomba-lomba. Keudua ie krueng, ie nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhèe ie man, ie meuseunom lam pruet donya. Peuet ie ujeuen, ie nyang jitreun di angkasa. Limong ie embôn, ie nyang jitreun óh malam jula. Nam ie salju, putéh beku takalon nyata. Tujoh ie mata ie dalam bumi teupancar u luwa. Nyan meurunoe. Nyan kan geupeuhafai lé gurèe teuh balèe teuh uroe-uroe kan, teuh malam-malam kan. Nah, nyan nyang meurunoe. Nyang keu nyan geuyue pakai akai geuyue meurunoe ata nyan huköm-huköm Allah. Taturi ie, taturi najis, tatu'oh cara meusuci, tatu'oh cara wudhu, tatu'oh cara manoe. Nyoe kan? Kadang lam kawan nyoe ka trok geubi, ka trok halangan, ka trok jamé teuh. Watée tak manoe ka payah taniet. Nyoe kan? Rukon manoe padum? Lhée. Nyoe mak, rukon manoe padum mak? Lhée. Pertama, niet. Dua, berdiri. Lhée teuke, mubuek ju. Rukon manoe pertama niet, dua berdiri. Rukon manoe pertama niet, dua meratakan air, keulhée menghilangkan, nyang keu nyan geuyue pakai akai, yue meurunoe huköm-huköm nyan. Nyang meurunoe cara salat, kiban cara seumayang. Dan menghadap kiblat, sigohlom seumayang peue meurunoe, suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Tanyoe nyang agam-agam meurunoe cara tauhid, kiban cara azan nyang seubeutôi jih, kiban cara ta-azan nyang paih, kiban cara sunat-sunat azan nyang toh mukruh-mukruh bak azan, kiban cara ta-azan nyang beutôi. Nyoe keuh nyoe pakai akai yue meurunoe ata nyan. Bék pakai akai nyang hana muho. Ahli nyan geuyue pakai akai geuyue turi Allah. Turi Allah. Geupeugah lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn peujeuet jin dan manusia hanyalah untuk Lôn yue seumbah Lôn, illa liya'rifun, untuk Lôn yue turi Lôn. Allah geupeujeuet tanyoe manusia nyoe geuyue seumbah droe geuh, geuyue turi droe geuh. Hana geuyue laén. Maka jih ayat nyan na wa ma bak awai. Apa dia pakah langsung jo, "Khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Peujeuet na wa ma khalaqtul jinna. Makna wa ma, hana laén Lôn yue bak manusia nyoe, hanyalah untuk lôn yue seumbah Lôn, illa liya'rifun, untuk lôn yue turi Lôn. Maka jih pakai akai untuk turi Allah. Maka ulama nyoe geupeurunoe cara mengenal Allah melalui ilmu tauhid. Arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Turi droe lé baru taturi Allah. Meunyoe droe teuh turi Allah, ha turi. Watée saát hana turi Allah, maka tanyoe leumpang peue nyang tapeubuet. Pakon aneuk miet yo keu rimueng, kana ka ituri rimueng. Pakon aneuk miet hana yo keu rimueng, kana hana ituri nyan rimueng. Pakon ureueng chik yo keu rimueng, geuturi nyan rimueng nyan. Rimueng ikab, rimueng iklok, rimueng ipajoh, takot tanyoe kana ka taturi. Aneuk miet watée ieu rimueng ipike miong rayeuk. Ya mat-mat bak misé miong, bak misé rimueng. Icukéh-cukéh rimueng. Tanyoe nyang kalon di luwa, ya Allah, ka maté sinyak lôn. Ka maté sinyak lôn, aneuk rimueng nyan rimueng. Iji geu biasa gusuk-gusuk. Pakon aneuk miet hana yo keu rimueng, kana hana ituri nyan rimueng. Pakon tanyoe yo keu rimueng, kana ka taturi nyan rimueng. Pakon ureueng yo keu Allah, kana ka geuturi nyan Allah. Pakon ureueng hana yo keu Allah, hana geuturi nyan Allah. Pakon hana turi Allah, hana tem meurunoe kiban cara mengenal Allah. Ka geupeurunoe teuk sifeuet 20, nyan taturi Allah. Allah wujud, Allah qidam, Allah baqa, Allah mukhalafatul hawadith, Allah qiyamuhu binafsih, Allah wahdaniyah, Allah qudrah, Allah iradah, Allah ilmu, Allah hayah, Allah sama, Allah basar, Allah kalam, Allah qadirun, Allah muridun, dan seterusnya. Itulah Allah. Cara turi Allah kiban. Teuntang seumayang, Allahu Akbar. Maka neupeugah teuk, "An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara, fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Maka watée seumayang seakan-akan takalon Allah, tapi karena Allah hana berbentuk, han deuh taeu dan han jeuet tasentuh, maka yakinkanlah Allah geukalon lôn, Allah geudeungoe lôn, Allah geuteupeue lôn. Ka jeuet watée taseumayang nyoe beutayakini Allah geukalon, Allah geudeungoe, Allah geuteupeue. Maka jih lam rukon seumayang, padum boh rukon seumayang, nak? Rukok 13 padum boh? Peue tahu? Rukok 13 padum boh? Ha? Ah, maka jih bunoe teungku peugah bèk peugah haba. Rukon seumayang 13. Pertama, keupeue jok phon? Ha? Oh, niat. Asyik kan? Pertama, niat, dua, rukon seumayang. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé. 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib rukon jih na. Rukon 13 geubagi lhèe. Ka meuteuntèe hai saudara, pertama fi'li, keudua qauli, keulhèe qalbi, rukon jih na. Dalam fi'li na sifeut basar, dalam qauli na sifeut sama, dalam qalbi na sifeut ilmu, hanya yang tahu Allah Ta'ala. Nyang meunan? Rukon 13 geubagi lhèe, fi'li, qauli, qalbi. Dalam fi'li na sifeut basar, dalam qauli na sifeut sama, dalam qalbi na sifeut ilmu. Makanya watèe taseumayang, nyang kalon rukuk sujud tanyoe soe kalon? Allah. Nyang deungoe bacaan Fatihah tanyoe soe deungoe? Allah. Nyang teupeue niet lam até tanyoe soe teupeue? Allah. Makanya geuyue turi Allah, itulah Allah. Teuma Allah hana berjihad, hana mengarah. Arah padum boh? Arah padum boh? Nam. Nam arah. Ateueh. Miyueb. Padum ka na? Dua. Depan. Tiga. Belakang. Empat. Kanan. Lima. Kiri. Enam. Allah tidak berarah. Maha suci Allah tidak berarah. Bukan di atas, bukan di bawah, bukan di depan, bukan di paja Allah. Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe. Maksud sajan tanyoe, geuteupeue tanyoe, geudeungoe tanyoe, dan geukalon tanyoe. Kalon tanyoe kon ngon bola mata, geudeungoe tanyoe kon deungon teulinga. Peue cit, itulah Allah. Meurunoe kiban Allah. Al-ajzu anid darki adraka fahuwa idrakun. Bermula lemah daripada diperdapat akan yang didapat, maka itulah yang dia dapat. Oh, tapike-pike, han ék lé pike nyang ya Allah. Meunyoe trok pikeran tapike keu Allah, berarti hana taturi Allah. Karena Allah geupeuleumah IQ tanyoe untuk pike keu zat, maka han geupeutrok pikeran manusia pike keu zat Allah han trok. Maka Allah geugaréh keudroe geuh, "Pikirkanlah ciptaanku, jangan kau pikir tentang zatku," kheun Allah. Pike keu peuneujeuet mantong, bèk pike keu Allah. Tapike keu ôn pisang mantong, peue jeuet watèe ijo geukheun ôn pisang, peue jeuet watèe ka tho keu ôn keurusong. Ci pike keunan mantong. Bèk ya pike kiban Allah, kadang Allah meunoe, kadang Allah meudéh, hanjeuet kadang-kadang keu Allah. Hanjeuet ragu keu Allah, hanjeuet waham keu Allah, hanjeuet zan keu Allah, beujazam, beuyakin Allah, hanjeuet na ragu, hanjeuet na waham, hanjeuet na zan. Allah Maha Kuasa, Allah tidak bertempat, kon di langèt, kon di bumoe, kon di keue, kon di likot, kon di uneun, kon di kiri. Allah tidak berarah. Nyang keu nyan tameurunoe. Makanya watèe seumayang beupah, Allahu Akbar. Pakon teuh seumayang meukeunong ukeue? Karena rasa tawadhu tanyoe meureundah diri dikeue mahkamah Allah. Ha, meunan. Nyoe teuh takeubi ubena cicak meulet-let mandum teumé eu. Allah. Agak meunoe mat-mat. Keupeue tajeungeuk-jeungeuk oh laén dikeue Allah. Tanyoe meunyeumbah Allah bèk mèt-mèt. Allahu Akbar. Bacaan beupah. Karena nyang deungoe bacaan soe? Allah. Fatihah beupah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Na nyang baca Fatihah teungoh seumeungop. Sering that seumeungop teungoh tahajud. Masjid, ha masjid ujong. Nyang deungoe tahajud tanyoe soe? Allah. Nyang deungoe Fatihah tanyoe soe? Allah. Maka Fatihah buroh. 156 boh huruf Fatihah. Na nyang peugah 155. Beda jih bak ma. Ladôm panyang, ladôm tu'ét. Tapi bacaan beupah. Bèk meukeuleuh. Makanya meunoe tajwid tateubalè ngon teungku. Iron teungku na paham tajwid? Lôn tak paham benar tajwid. Lôn jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe, hana glah keudroe nyan. Hana that muphom lôn. Tanyong bak gurèe-gurèe tajwid, kiban geukheun idgham, kiban geukheun idgham bila ghunnah, idgham ma'a ghunnah, mad wajib, mad jaiz, mad lazim. Tanyong bak gurèe. Kiban tabaca sad, sin, zai, ta. Fatihah hati-hati. Saboh mantong tinggai bateue seumayang. Kaji beubeutôi baca Fatihah. Karena nyang deungoe Allah. Walaupun seumayang sidroe lam kama. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Beugöt, beugöt. Dan nyang keudua, baca Fatihah beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe hana deuh deungoe keudroe, han sah Fatihah. Beudeuh deungoe keudroe. Tapi meunyoe tabaca deuh deungoe lé ngon, makruh. Deuh deungoe lé ureueng sagoe, hareuem, mati brat daya tabaca. Bismillah. Alhamdulillah. Di awak sagoe ka cunggok, soe that daya tu. Bèk meuganggu gob. Tapi deungoe keudroe wajib. Setiap salat baca Fatihah deungoe keudroe wajib. Keujeuet meunyoe hana neupeudeungoe keudroe Fatihah, hanjeuet. Beupeudeungoe keudroe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang doa iftitah hana baca. Alham. Alham. Bèk alham. Alham. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman. Ar-Rahman. Dan nyang bak gurèe. Nyang deungoe Allah. Alia rukuk sujud nyang kalon Allah. Makanya aurat tôp. Walaupun seumayang sidroe lam kama, tôp aurat. Karena nyang kalon Allah. Tanyoe teungku-teungku nyang salat pakai ija krông, watèe sujud, aki jih beusapat. Beumeupok dua watèe sujud, supaya bèk na reunggang deuh kalon nyoe lé ureueng teuk. Kadang ada nyang peugah meunyoe deuh geulancing pha nyoe, na nyang peugah bermasalah, na nyang peugah hana masalah. Teuma tacok ihtiyat laju tatôp ju keudéh. Meunyoe tatôp aman. Jadi dak na aneuk miong hana rot ilôp. Mam nyoe teuhah meunoe, na aneuk miong ilôp yue rot likot. Paih taduek tahiyat ka meukurong. Nyoe nyang nyoe pasti pok-pok lakèe teubiet. Mam nyoe talhok rot likot bateue seumayang. Mang kiban cit ka leupah tamong nungku, ka keunan ju, kiban peugah mah. Maka jih bèk teuhah likot, bèk teuk siblah baca tahiyat, siblah mak ulèe miong bèk. Bah inan dia kita ka leupah tamong. Tapi hana trép maté, dah 3 minèt kadang ka maté. Sabab itamong wilayah mematikan itamong. Makanya yue tôp likot leubeh nyaman, tôp likot. Nyan salat. Alian niet lam até nyang teupeue Allah, maka jih meurunoe lé mengenal Allah. Kiban cara meurunoe mengenal Allah? Melalui ilmu tauhid, geuyue peubeuet sifeuet 20. Alèh nyan geuyue meurunoe ilmu fikah, mengasah seumayang. Alèh nyan geuyue meurunoe ilmu tasawuf, meungat jeuet tajaga amalan. Beramal itu mudah, tapi menjaga amal itu tidak mudah. Dengki, khianat, sombong, tamak, ria, takabur. Inan keuh geukheun lé ureuëng ulama, ria, ujub, tum'a, ria, takabur, sinan nyang le ureuëng binasa. Dengki lam até, hana sagai ék takalon nikmat gob. Iblih tamong lam syeuruga. Allah use dari syeuruga Iblih. Pakon geuuse dari syeuruga? Peue jak goda lé syaitan? Kiban jak goda komandan. Iblih komandan, di bawah Iblih syaitan, di bawah syaitan baru jin. Jin bagi dua, na jin Islam, na jin kafé. Tapi Iblih geupeuteubiet dari syeuruga kenapa? Peue keusalahan Iblih? Keusalahan Iblih geupeuteubiet dari syeuruga cuma karena dengki kepada Nabi Adam. Hana seunang ikalon Nabi Adam karena Nabi Adam geucipta daripada tanoh. Ikheun lé Iblih, "Ana khairun nas, lôn leubeh gét daripada manusia, sekali-kali han kutem sujud kepada Adam." Sombong, dengki Iblih. Geusuet lé Allah dari syeuruga karena na peunyakét dengki. Itanyoe uroe nyoe tapeulara dengki, talakée tamong lam syeuruga, piôh. Iblih lam syeuruga geupeuteubiet karena dengki. Itanyoe dengki sajan talakée tamong syeuruga, jauh-jauh mantong. Makanya meurunoe ileumèe tasawuf pinah peunyakét dengki pinah, bèk na rasa benci keu gob. Na ureuëng gampông bloe moto, alhamdulillah. Geukheun lé ureuëng teutangga, "Na gét moto nyoe, kobra gét, kok cocok ngon droen warna nyan, cit hi droeneuh ka gok-gok hi moto nyoe." Gét laju droeneuh ék, cit gét laju, meutuwah lôn peugah gét that nyan, gét. Kok gét tatanggapi, lheueh takheun gét, po moto geukheun manoe-manoe jih tajak u Langsa tapajoh lincah, ka geupeuék moto gara-gara kheun gét. Até gét that. Nyoe teutinggai lé teungga na gét moto, nam tatu'oh pih. Pulo warna itam nyoe maté lampu tatu'oh tan. Hana gét. Ulèe mantong ulèe bui. Bagaimana keu gok moto ulèe bui? Nyang sakét aneuk teungoh malam, tanyong tok-tok pintoe pak wayah, tajak lé, sabab ka lheueh takheun keu moto gobnyan. Cit akai teubrok. Na ureuëng gampông geupeugöt rumoh raya, rumoh alhamdulillah, sampéng rumoh tanyoe lom. Ka pri pageue tanyoe siblah. Teungoh tameurumpok, "Pak Wa, lôn boh gaseue aju keudeh beuet, taboh tampông ka pri bintéh siblah nyoe." Nyang tampake keupeue? Ureuëng kaya bloe boh drien, hana itamong aneuk, ék bèe ka itamong lam rumoh tanyoe. Ka jeuet. Peue tampake? Aci mak pike, ayah pike. Tapeulara peunyakét dengki, peue arti? Cak na umpu, amalan teugadôh syeuruga han tamong. Iblih lam syeuruga geupeuteubiet kareuna dengki. Nyang keu dengki tanyoe hana seunang takalon di ateueh keuleubehan ureuëng laén, nyang keu nyan dengki kheun. Padahai tayakini ju nyang bi mandum soe? "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menciptakan kamu dan barang yang kamu perbuat. Hana lam donya nyoe nyang hana rôh buet Allah, hana. Mandum buet Allah. Nyang keu nyan ku. Iji kaya jak ju, lôn gasien jak ju. Nyan meunyoe meunan pikiran, hai tem dewasa. Pakon? Jih teungku, ibeuet jareueng, iseudeukah jareueng, iseumayang jareueng, Jumat jiéh keudroe. Tapi moto tamah jak ju ibloe. Lôn hana kupre-pre jak beuet teungku. Honda ka na icun ku. Bah dengki teulingé teungku. Bèk meunan. Watèe geubi banjir baroesa, inan hikmah rayeuk teuta. Nyang na moto lhèe boh i rumoh, tenggelam. Na Honda tenggelam, sofa tenggelam, mari tenggelam, nom mandum. Gobnyan geuduek di tingkat ateueh, geu-eu uyuek. Ngop. Lam até geuh, adak hana moto. Ka ngop. Nyang gasien, nyang na iték ngon manok, iték meulangue manok cot tampông. Geu-eu iték, iték eu deungon nyan, aman, aman. Manok aman. Inan keuh nyang gasien barô teubiet su. Syukur-syukur Allah hana geubi harta. Meunyoe teumpat geubi nom moto. Nyang inan keuh teubiet su nyang kaya. Rupanya meunyoe hana geubi ka hana susah, nyang ka lagèe nyoe ka hana mampu. Nyoe mak. Nyoe keuh nyoe peunyakét badan nyoe. Makanya peue nyang geubi uroe nyoe nikmati. Nikmati, nikmati peue nyang geubi. Makanya tanyoe bak musibah dua, ada sabar, ada ridha. Meunyoe saba, lheueh keunong musibah hana ngalu. Meunyoe ridha, tanikmati tu musibah nyan. Ai nyoe uroe tanyoe hana jiteupeue tanyoe lheueh keunong musibah. Pakon? Lagèe sot teusabe-sabe. Óh meurumpok ureueng teutap taseunyum, tapeugah haba tutur sapa. Aleuh nyan hana beungèh teuku ureueng. Kapeue hana beungèh? Aman. Ikeu lé gob, iron kiban na meunan banjir. Alhamdulillah na bacut. Padum na ie? Nam 2 meter. Hai 2 meter bacut. Man daripada yue masa Nabi Nuh. Tiho ju banding. Syukur 2 meter. Mantong seulamat lôn geubri lé Allah. Nyang geukheun ridha, tanikmati teuh musibah. Meunoe. Ie espresso, meunyoe mak sang hantong geujép geudeungoe na. Espresso. Na phét ie nyan? Beureutoh phét. Cukup brat phét. Di ie nyan pih dikhang glah, phét maté phét. Tapi ureueng geusengaja geuseutôt. Pakon? Beu ie nyan. Peue ie bang? Espresso. 5 mili mantong. Nyan 5 mili berarti beureutoh phét. Tadayang, hai phét that agoe. Nyang phét nyoe keuh lôn nikmati. Nyan teugeujép nyang phét nyan plai pikeran. Takheun, tacok teubek ôk bak, ôk ma. Hai duek noe ie neujép phét, neujép. Lôn nikmati ateueh phét. Nyoe keuh nyoe geukheun makam ridha, geunikmati di ateueh musibah. Hantom beungèh keu gob. Hana aman keudroe. Kadang-kadang tanyoe pih aneh sidroe teuh. Watèe ék ie hana keunong ie tanyoe. Watèe tron, watèe trok tim lam gampông tapeugah 2 meter lam rumoh tanyoe. Droe keudroe taseumeungeut tanyoe. Nyang peugah lom, "Ini roboh, Pak. Ini pulan, Pak. Ini pulin, Pak." Jadub, jadub. Pai jadub ka lheueh geubri lé Allah lam kandungan mak taduek 4 buleuen ka geutrön malaikat geutuléh jadub, jatah hidup. Nyoe mak jatah hidup. Pasti neukalon taeu jatah hidup nyoe ka lheueh na. Raseuki geubri lé Po peuet macam. Na mamluk, na mau'ud, na madmun, na maksum. Mamluk, mau'ud, madmun, maksum. Nyang mamluk, raseuki nyang dimiliki. Contoh, bajée bak badan ayah, bajée bak badan teungku, nyan bajée droeneuh. Nyang bak badan lôn, bajée lôn. Lôn lam moto na bajée, tapi kon bajée lôn. Kadang, kadang, nauzubillah, tameulakée beupanyang umu. Kadang sijeuem lheueh keumudian lôn trok malaikat Izrail geudong dikeue lôn geukheun jak woe. Lôn meumandang ateueh malaikat Izrail, reubah aju ateueh kursi leumiek lôn. Beudôh habéh geuamat geukheun ka meuninggai teungku. Lôn neuk tanyong bajée lam moto soe po? Ada goe. Nyang ata lôn, bak badan lôn. Nyang bak badan umi, badan umi. Nyang lamari kon. Kadang bak neuwoe dari sinoe, meupok honda meuninggai. Bajée lamari soe po? Ada goe. Makanan. Nyang ata lôn, nyang ka lheueh lôn pajoh bunoe. Kadang sigohlom lôn jak keunoe na boh drien lam kulkas lhée neuk. Lôn peugah bak ureuëng nyoe bék cok-cok ata lôn, teuk lôn woe ceuramah lôn pajoh. Gohlom teuntée. Kadang bak lôn woe inoe, meupok moto lôn tameulakée beuseulamat. Meuninggai lôn, boh drien lam kulkas soe po? Ata gob. Nyang kok seudeh lôn, lôn teungoh simanoe, gob pajoh boh drien. Seudeh that lôn. Nyoe mak, harta umi, harta ayah triliun. Sawét ribuan hektar. Toko seuteuntang mata, blang banyak, goh teuntée. Nyan baru makanan kan? Tiga, uang. Péng. Nyang péng tanyoe nyang ka lheueh taseudeukah. I rumoh lam ATM, 100 juta, 200 juta, saboh miliar, saboh triliun. ATM han jeuet sayon. BCA, BSI, BNI, leungkap. Dalam ATM, triliun. Gohlom teuntée ata tanyoe. Nyang ata tanyoe, nyang ka lheueh taseudeukah. Nyang bak ATM, gohlom teuntée. Lagée bunoe cit, bak tawoe, meupok meuninggai. Lam ATM teupo? Tagob. Geujeuet bék cemburu watée ureuëng le péng bak ATM triliun, miliaran. Jangan harok, jangan rindu. Nyang ata gobnyan nyang ka lheueh geuseudeukah. Inyoe seudeukah yo teuh. Kamoe akan tajak Jumat, teuh deuh céléng, meulung-lung ngon céléng, teuh deuh céléng pét. Watée lewat céléng bleuet. Paih tableuet ka ikeue pét lam. Meulung-lung ngon céléng. Teuh na ureuëng taseudeukah, piye teuh? Seudeukah bacut. Itu biet su, lôn lakée meu'ah. Lôn buet awak lakée, lôn buet awak tulak. Padahai han geubi tulak-tulak ureuëng berminta, geuyue jok peue nyang na mudah, biet-biet hana mudah, jok seunyum, peuteubiet kata-kata nyang leumbot. Izin Teungku, kapan-kapan tulông jok, insya Allah, kapan-kapan, nah, kapan-kapan Teungku gét. Nyoe kon, asai ka deuh, tok pintoe nyan, ureuëng pungo. Seudeukah yo teuh. Gaji bék takot seudeukah. Haba pih lôn. Padum kana? Tiga. Berarti nyang ata tanyoe nyang ka lheueh taseudeukah. Nyang tinggai rumoh lam ATM, lam ka lheueh neusom lam breueh. Nyang lam dompet na péng, gohlom teuntée ata tanyoe. Ata tanyoe nyang ka lheueh taseudeukah. Alèh nyan lom. Bajée, makanan, péng. Lhée macam. Nyang geukheun raseuki mamluk, yang dimiliki. Nyang mau'ud, nyang ka lheueh geujanjikan. Madhmun, ka geutanggong lé Allah. Tieb-tieb udeb lam bumoe nyoe ka geutanggong raseuki lé Allah. Maka jih ureuëng meunyoe watée ka keuneuk meuninggai, nyoe teuéh ureuëng meuninggai. Lôn baca éh lôn. Lôn ka di ambang pintoe sakratul maut, keuneuk meuninggai lôn. Watée lôn keuneuk meuninggai, trok malaikat geubi saleuem keu lôn. "Assalamualaikum. Nyoe lôn malaikat pembawa rezeki. Lôn malaikat pembawa rezeki. Rezeki nyang jatah kah, wahai fulan, hana lé nyang jatah kah. Ka lôn cari-cari dari teubiet mata uroe sampoe lôb mata uroe, sekecil zarah ubé dhôi po pun hana lé nyang jatah kah, wahai fulan, engkau bersiap-siap menghadapi malaikat Izrail." Nyan ureuëng ka teuéh lam tika nyan. Ka geutamong malaikat geupeugah raseuki hana lé. Dudoe geutamong malaikat sidroe teuk, "Assalamualaikum. Nyoe lôn malaikat pembawa minum, lôn malaikat pembawa air. Ié nyang jatah kah ka lôn cari-cari dari teubiet mata uroe sampoe lôb mata uroe, nyang jatah kah seutetes pun hana lé, kah bersiap-siap menghadapi malaikat Izrail." Geuteubiet malaikat nyan geutamong nyang keu lhée, "Assalamualaikum. Nyoe lôn malaikat pembawa nafas, lôn malaikat pembawa angin. Nafah nyang jatah kah hana lé, sigoe tarek pun hana lé nafah nyang jatah kah, maka bersiap-siap menghadapi malaikat Izrail." Lheueh nyan barô geutamong malaikat Izrail, geutarek nyawoe. Makanya rezeki tanyoe ka lheueh geujanjikan, ka geutanggong. Meunyoe ureuëng ka meuninggai, berarti ka abéh. Nyang tameureupah bak jaduek pakon. Makanya nyoe keuh Allah geubi, lôn bi bala ka saba, lôn bi huköm ka ridha, lôn bi nikmat ka syukuri. Han ka saba bala lôn, han ka syukuri nikmat lôn, han ka ridha huköm lôn, ka teubiet u langét lôn, ka mita Tuhan teulheueh lôn. Ho dan ujak. Maka jih uroe nyoe penting tagunakan akal untuk tabeuet ileumèe tasawuf, ileumèe sufi, supaya bèk dengki, bèk ria, bèk sombong, bèk takabur, bèk ujub dengan sesama. Dengki pinah. Bèk benci keu ureueng, beuleumbot, beuleumbot. Bèk beungèh. Nabi neukiban, ipoh Nabi nanggroe Taif, tapi Nabi tidak pernah membalas. Nabi sampai macam dilakukan keu Nabi, jihina Nabi, dikheun keu Nabi. Nabi tidak marah. Pernah Nabi geusuap Yahudi buta bak sampéng masjid. Neubloe makanan, neumita makanan lé Nabi, na Yahudi buta sampéng masjid. Geucok makanan geusuleueng. Teungoh geusuleueng ruti, kheun lé Yahudi nyoe, "Muhammad pendusta, Muhammad penyihir, Muhammad jahat, Muhammad." Ikheun keu Nabi. Tapi nyang suleueng Nabi. Teungoh geusuleueng ruti, teungoh jikheun keu Nabi. Nyoe tanyoe keumeunong jum tapak keudeh ju. Tapi Nabi tidak. Geusuleueng lé Nabi, "Muhammad penyihir, Muhammad pendusta, Muhammad jahat." Geusuleueng lé Nabi, geusuleueng lé Nabi. Hantom pernah Nabi hana geuhina, tapi selalu Nabi geumita, geusuleueng, geusuleueng, geusuapin, geusuapin, geusuapin. Walaupun dihina, dicaci, dibenci, Nabi tetap geubalah dengan kelembutan. Lheueh wafeuet Nabi, Saidina Abu Bakar geuteumui Aisyah. "Wahai Aisyah ananda, na lôn ayah. Putra buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet neuh. Putra buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet neuh." Geuseuôt Aisyah, "Na ayah. Rasulullah selalu geuteubiet dari rumoh geumita seusuap makanan, geusuleueng keu Yahudi nyang na sampéng masjid, Yahudi buta." Geubeudôh Saidina Abu Bakar geujak mita makanan, geumé, geu-eu biet-biet na Yahudi buta sampéng masjid. Geubeudôh Saidina Abu Bakar geucok ruti geusuleueng lam babah Yahudi nyan. Teungoh geusuleueng-suleueng iseuôt, "Nyoe soe nyoe?" Geuseuôt Saidina Abu Bakar, "Nyoe nyang sering-sering suleueng ruti." "Kon, kon, bèk jak peugah, kutu'oh that. Lôn nyoe." "Kon, kon, kon. Jih leumbot that, nyoe meukai julok aju." "Lôn," kheun Saidina Abu Bakar. "Kon, kon, kon, kon. Kon, kutu'oh, jih keuneuk that, beumbak bibi teuh han jih, nyoe pané nam kai saat-saat aju." "Lôn," kheun Saidina Abu Bakar. "Kon, kon, hana payah peugah nyoe keudeh kutu'oh. Walaupun mata ku han teuku-eu kutu'oh, kutu'oh rasa." Geuseuôt Saidina Abu Bakar, "Nyang sering suleueng ruti keu gata hana lé, ka wafeuet." Soe? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Muhammad nyang lôn hina, Muhammad nyang lôn kheun penyihir, Muhammad lôn kheun pendusta, Muhammad nyang lôn kheun jahat, Muhammad nyan." Nyoe, Muhammad nyan. Gata soe? Lôn Abu Bakar, sahabat gobnyan. Wahai Abu Bakar, wahai Abu Bakar, engkau menjadi saksi, engkau menjadi saksi bahwa mengucap syahadahnya Yahudi buta di ateueh tingkah laku Rasulullah nyan ban Nabi. Dimucab syahadah Yahudi buta, pakon? Karena dengan tingkah laku Nabi. Hana geuajak Nabi, tapi dengan tingkah laku Nabi tersentuh Yahudi nyan sehingga mengucap kalimah syahadah. Nyan neu kiban akhlak Nabi. Nah, meudeh duek nan ka ikheun, na ilap lôn teuh aju. Geujak uroe nyoe tapeugah jeuet meunan kapeue, akai beugét. Nyang geuseutôt lé Nabi uroe kiamat dua. Peutama nyang le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Meunyoe malém, malém that Iblih. Abu Jahal, kiban cara ngon Abu Jahal? Meunyoe udeb Abu Jahal, tiep uroe juara umum. Cara ngon Abu Jahal, licik that Abu Jahal. Asai Nabi seumeubeuet, tapi ék beuet. Tapi tujuan Abu Jahal ék beuet, yak lom salah Nabi. Nyan tujuan. Nabi pane salah, maksum. Tapi tujuan ék beuet yak lom salah. Keujeuet meunyoe na murit ék beuet jak lom salah gurée, cuco Abu Jahal. Licik that Abu Jahal. Maka jih Nabi nyang geucari uroe kiamat, ureuëng nyang le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban cara beugét akai?" Kiban cara beugét akai, ya Rasulullah? Tiga. Pertama, gob meuputôh-putôh, tanyoe meusambong-sambong. Dua, gob meukriet-kriet, tanyoe meubi-bi. Tiga, gob han peumeu'ah, tanyoe peumeu'ah. Nyan cara gét akai. Inoe mak ayah, sering mak tagun kuah, rumoh beudampingan. Rumoh rot uneuen tagun gulée pliek, sering jok keu droeneuh. Rumoh rot uneuen peugét boh drien, sering jok keu droeneuh. Rumoh rot uneuen peugét makanan, sering geujok keu droeneuh. Rumoh rot uneuen seulalu na geupeugét peue nyang geupeugét, sering geujok keu droeneuh. Rumoh rot wie, ibloe boh drien, bée sagai neuteubée, nyang boh drien han itamong. Rumoh rot uneuen geusie kaméng, hana geuteupeue intat meusaboh bangkong. Rumoh rot uneuen geupanggang eungkôt, hana geuteupeue jok meusineuk. Rumoh rot uneuen geutagun gulée pliek, hana peunah geujok keu droeneuh. Tapi droeneuh nyoe bak teungoh-teungoh. Meunyoe neutagun gulée pliek neujok rumoh rot uneuen, biasa, pakon na tulak tarék. Gobnyan na geujok keu droeneuh, droeneuh jok geujok nyan biasa. Tapi rumoh rot sampéng nyoe hantom geujok keu droeneuh, tapi droeneuh neujok keu gobnyan, nyan nyang luar biasa. Ék teuh até neuh meunan. Pasti geujaweueb, "Beumaté ku han kujok." Ka kriet jih beuleubeh kriet lom lom. Kuteupeue sagai tagun gulée pliek, meusaboh bangkong han teupeue jok. Kuteupeue lom kujak jok keu jih, jok cong u ék. Nyan akai. Meunyoe nyan akai tapeulara, jangan harap bertemu Rasulullah. Nabi hana galak gurông brok akai. Gob meukriet-kriet, tanyoe meubi-bi. Iji cit kriet geutanyoe, tapi tanyoe teutap tajok. Teutap tajok. Tapi tajok, oh, gulée pliek, piréng sagai woe. Iboh laén hana dalam. Ka jeuet ureuëng Aceh nyoe akai lagak. Lagak akai. Kiban lagak akai. Teuh uroe khauri geucang kuéh-kuéh biôk sapo geuboh lam ôn pisang geuintat keu teutangga. Akai ureuëng Aceh. Bui siblah, meuseukat biôk, dudui biôk, kipang dua grek, nyiap sigrek, meureuke sigrek, prét dua grek, ka meubalek-balek taturi dan lé kuéh. Tapi tanyoe kon meubalek-balek nyan. Rasa tingat gobnyan keunan nyoe hai tabuyong. Nyoe keuh nyoe geukheun akai gét. Gob meukriet-kriet tanyoe meubi-bi. Cak han taibi geutanyoe, tapi tanyoe teutap tabi keu jih. Nabi Muhammad, peue uroe Yahudi nyang peunah jak jok keu Nabi? Hana. Tapi watée geujok, ibalah kheun keu Nabi. Putra teusuek lam rukui kheun, tapi Nabi teutap geujok. Nyan akhlak. Keujeuet neupeugah bak gob, jeuet ilôn kok gét, lôn akai lôn ka kira aju, yue kira aju bak gob. Ilôn kan kureueng saboh ulée hana beungéh kira aju kan. Paih gét lôn, lôn tuan ku-eu gét lôn mandum. Teuma meurasa na teupéh kubeuôk, iteugung gulée pliek hana peujok keu lôn. Apa gét akai gét nyan? Nyang kutagui lôn meumaté wang kujok bak jih. Nyan kan gét akai. Gob meukriet-kriet tanyoe meubi-bi. Dua, gob han peumeu'ah tanyoe peumeu'ah. Ijak tanyoe jiulurkan tangan ka. Neupeumeu'ah keusalahan lôn lé badan nyoe kira beuh. Gét, gét, gét. Lôn, lôn, lôn beuh. Gét ka. Lôn kok lé hukôm keudroe na. Lôn meunumpu hukôm keudroe. Gét, gét, gét. Hana peue ka lôn peumeu'ah. Hana peue. Bèk neuulang lé hana peue. Neupeumeu'ah beuh. Gét, gét ka lôn peumeu'ah. Nyan lagak that. Nyoe teuh na ureueng meungéh ka. Meugeu han. Hana payah ka jok deh muka kah sampai ku. Nyan model. Nyan mulod aju beurayeuk-rayeuk. Akai hana göt. Angkeu teungku, irong bak neupeugah mangat, nyoe bak sakét teungku meutit, teungku sakét that. Nyang sakét nyan keuh pinah. Neupeumeu'ah keusalahan lôn lé badan nyan. Göt, göt, göt. Ka lôn peumeu'ah. Nyoe nyang cukôp sakét na neupeue. Tanyoe uroe kiamat tameulakée, ka tamong syeuruga. Teungoh taneuk duek lam syeuruga, ka trok malaikat geuhôi, "Fulan bin Fulan teubiet lé keunoe." Peue na malaikat? Na ureuëng di luwa pat meurusan ngon droe. Peue bah lom? Ka teubiet nyoe bak pintoe syeuruga, peue lom? Mata lam donya hana neupeumaáh, kata lôn neupeumaáh lôn. Alah, po lôn. Seubeutôi jih ka tanikmati lam syeuruga, gara-gara trok ureuëng gak peugah desya geuh nyan ka meurusan nyan lom. Makanya sigohlom meuninggai ubena desya ureuëng peumeuáh ju keudeh. Peumeuáh ju keudeh, hai tameurusan uroe kiamat singoh geutuntot. Han glah, di teungoh han glah. Mak meutuwah, ayah meubahagia, padang mahsyar seuuem, padang mahsyar seuuem. Mata uroe seujeungkai singoh. Utak ilée rot punyueng, lidah teusuet singoh. Hana pat talakée bantu singoh. Na lidah ka panyang keudeh ka ibloh-bloh lé ureuëng tamat bak uram, ka peulheueh lidah lôn, ka peulheueh lidah lôn. Ibai peulheueh ureuëng ka ibloh-bloh. Lidah seupôt teungku, lidah ureuëng mupat, lidah ureuëng fitnah, teusuet singoh panyang. Ubah keudeh, bék lé tahina gob, bék lé tacaci gob. Umat Nabi Muhammad nyan na salah, tadoakan keupada ureuëng salah. Kan tajak hina-hina gob, kan tajak caci gob, tapeudoa, "Ya Allah, neubri taufik hidayah keu teutangga lôn, ya Allah. Neubri taufik hidayah keu teutangga lôn, ya Allah." Nyoe tanyoe kadang mak-mak ayah jak beuet, woe beuet na ngon hana jak beuet. Cukéh ngon keu na jeuet keu ureuëng. Entah tanyoe lé ka jeuet keu ureuëng. Tawoe beuet meuteumé kheun keu gob. Nyoe saban kamoe alami, kamoe agam jak Jumat. Teuh saleuem seumayang Jumat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Di sampéng tanyoe, mubruh cok kunci, bruh teubiet. Lam até tanyoe, meusiat hai du. Pakai meuratéb lé siat, meudoa lé, meuistighfar, meudoa geuh, mubruh teubiet, janji duek lam meuseujid. Nyan sidroe teuh, ngam, ngam, ngam aju. Ada meudikam beugét até teuh keu gob. Nyoe kon, imeu'en, imeu'en. Nyoe droe teuh lôn ka tameudoa, keu gob ka salah. Nyan di ureuëng nyang teubiet nyan ka hana tateupeue pakon geuteubiet. Makajih beulom mungken. Mungken geuteubiet kadang sakét mak, mungken geuteubiet kadang sakét ayah, mungken geuteubiet kadang sakét peurumoh, mungken geuteubiet kadang sakét aneuëk, mungken geuteubiet kadang hana paih pruet, mungken geuteubiet kadang keuneuk jak jiôh, mungken, beulom mungken, mungken geuteubiet bagah-bagah kadang ngunci bak honda gohlom geusuet. Beulom mungken. Jadi meunyoe lom mungken tanyoe nyang tinggai gét até. Hai teungku, hai tem, meunyoe hai tem lagée nyan neupet. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kunok pet. Peue jeuet tapet, meunyoe tableut deuh ureuëng teubiet. Pet. Ban tableut sigoe, teungku imum tinggai lé ka biwoe. Keupeue tapet, até teuh hana gét. Pet. Nyoe kon kheun keu gob ilée. Hana jeulaih, hana paih, ngon baleue saleuem langsong teubiet lagée hana deungoe teungku peugah, tameudoa ilée tabeuet jaroe u langét, tameudoa keu le pahala istighfar, peuduna pahala istighfar, ka ceuramah sidroe teuh. Ka lheueh takheun keu gob, paih habéh saleuem tateubiet. Nyang tanyoe kheun ka bak pintoe geuduek. Oh na ureuëng pat mantong, ka leupah kheun. Nyoe keuh nyoe akai hana puléh-puléh, keupeue takheun keu gob. Na teutangga hana geujak beuet, bék ilée neukheun gobnyan salah. Neumeudoa, "Ya Allah, neubri taufik hidayah teutangga lôn, ya Allah, beugeutem jak beuet." Nyoe kon, woe beuet duek sabe-sabe droe, tah beuet bak baho, nyang keu ka lagée tanyoe. Ka lagée tanyoe. Tanyoe yakin keudeh tabeuet meusiuroe hana tapré ka lagée jih. Nyang udeb dalam bumoe Tuhan, bloh-bloh bumoe Tuhan jak beuet tan ka lagée tanyoe. Nyang paléng peugah peugöt droe brok gob. Nyang salah bék tahina. Ulama, mak ayah ulama. Neuk, teungku ubit-ubit neuk. Memang cit meunoe mak, bak lôn lagée nyan cit. Bodret mandum hidayah. Bèk neupiké droe jeuet keu teungku mangat that. Meuseu tapeugah, "Bèk riôh," ijak bak tanyoe, "Teungku, peue riôh nyan?" Taseumeubeuet reutak nyoe mak nyang cèt-cèt nyoe kon neupiké mangat. Teungoh tapeubeuet tasôk kupiah tapeuduek sampéng. Icok kupiah tanyoe ipasoe aki peugah bak ngon, "Kupiah teungku kuhi padum jak gula lôn." Nyang keumeunai pleue-pleue bak aleue. Kiban neupeugah mé tanyoe, taneuk cutiet aneuk gob. Han tacutiet nyoe kupiah barô ka ipleue-pleue. Na nyang model jak jok beuet. Mantong-mantong cèt-cèt ipeugah teutôk kak ai. Nyan lam tah teupeuriksa Quran, na Iqra, na juz amma saboh teuk. Tapuka tah saboh teuk pampers. Nyan peugah lom nyoe ka peunoh ka ituka bak teungku. Bak teungku tuka lom. Keujeuet, jeuet keu teungku, lheueh tapeubeuet aneuk keu nyoe lom. Geupeugah tanyoe hana paih. Teukeudi tabloe honda, geupeugah péng buleuen. Hilong geureutak nyoe. Hana geureutak nyoe. Kiban neupeugah ma jih, cit ka meunan droe. Mantong doa mantong beujroh. Hai tameudoa lé jok blang. Ha, meunan. Maka jih ma ayah. Keu gurèe neusayang. Keu gurèe aneuk neusayang. Wang buleuen neujok. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Nanduri. Paham lom, Pak? Hana. Neuk, teungku beuet-beuet. Nyan teuk leupah woe teungku teuk pasti keunong ganjaran bak abi teuk. Abak abi geuturi, ka bunoe ka geu-eu toe-toe nyang batat-batat. Malam teungoh geuhôi ju. Nyan malam teungoh meunyoe teusuet lam punyueng bèk peugah salah teungku. Seubeutôi jih malam nyoe bèk seumalèe abi. Pakon? Malam nyoe trok jamé-jamé keunoe dayah beusopan. Walaupun geuwoe jamé teuk batat leubeh bang kanan. Bèk lé, malam nyoe tanyong lé. Meunyoe malam nyoe riôh-riôh sabe-sabe lôn peularang-larang, malèe abi peue han? Pat teuh keuleumahan abi? Cara geudidik murit hana sopan. Tapi meunyoe malam nyoe droeneuh sopan, santun, hana peugah haba, teungeut neuéh, abi malam nyoe rasa seunang bahagia, ngon seunang até abi malam nyoe droeneuh geulimpah ilmu lé Allah Taala meulebihi lagèe nyang neuinginkan. Tapi malam nyoe neupeuweueh até abi. Peuet goe geupeungat-peungat bèk riôh, makin brat riôh. Até abi weueh geujak pakon meunoe aneuk lôn, ya Allah. Pakon meunoe aneuk lôn, ya Allah. Neupurôk ie mata gurèe meulikot meukeue durhaka. Memang droeneuh ubit-ubit, haloh-haloh mantong. Memang jih neumeunoe mak ayah, aneuk miet leumo ureueng pungo sama. Hana taklok hukôm. Geujeuet leumo tamong lam padé teutak iku, nyan ureueng tak salah. Ka teupeue hana hukôm keupeue-peue. Ureueng pungo geujak-jak geucok kueh sikrek geujak aju, bèk lagèe bayeue, lagèe bayeue nyang pungo berarti. Leumo irot ôn tubèe sara ijak, iwoe ipajoh padé sara ijak. Keu leumo nyang salah, po leumo neuseutôt neupeugah padé lôn ka ipajoh limong bak, sibak 1000, limong bak 5000. Nyang keujeuet leumo geuyue kurong, ipajoh padé gob, tacok leumo tapeubloe. Tacok péng nyan tabloe breueh sama cit pajoh hareuem, teuma hana tacue keudroe, icue bak leumo. Tacok leumo nyan tapeubloe tajak u haji, trok bak Kabah meuwot-wot lagèe leumo meuwot-wot lam padé. Meunan ka hana taklok hukôm. Ya, lôn peugah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nanduri? Hana. Na pernah deungoe? Nah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nyan waliullah, aulia, panghulèe aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, panghulèe tabi'in Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni gobnyan Sayyidut Tabi'in, panghulèe segala tabi'in. Uwais Al-Qarni. Saboh uroe Syekh Abdul Qadir Jailani geuseumeubeuet. Teungoh geuseumeubeuet murit, na geupeugah makan-makan. Jadi, teuma gobnyan pajoh geupriek-priek geujok lé keu santri. Santri pajoh lé, seunang jih. Hai pajoh-pajoh ngon gurée teuh, mantong gurée cuti pajoh lé, seunang jih. Rupanya na ureuëng intip, iluem, ieu peubuet. Rupanya teungoh pajoh-pajoh, nyoe teukeunong nyoe manok, si manok geupriek lé, jok lé keu murit, seunang murit khém-khém ngon gurée lheueh beuet. Na ureuëng luem. Lheueh luem nyan iwoe ju bak po aneuëk nyang geujok-jok manok, bak mak, bak ayah si aneuëk nyan geujak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban? Pat neujok beuet aneuëk neuh?" "Bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani." "Pakon lah?" "Hana meupat-pat jok beuet aneuëk." "Peue na salah?" "Ansa aneuëk tanyoe nyan yatim, geuhan seb tabi. Dua mata kueu meunoe dayah. Pajoh makanan, priek-priek suleueng keu aneuëk droeneuh. Entah ka hana neubi rumoh neuh. Malam, yue nyoe, yue jih bak aneuk miet. Meunyoe aneuk lôn lé nyang meumaté nyang kuyue jak lé keunan." Cukôp hayeue fitnah. Timang fitnah. Ayah aneuk nyan hana geupeusingoh lé. Beutôi lagée kapeugah, dua mata kalon. Aneuk droe lagée aneuk yatim geupeugah. Sang lagée hana ayah, makanan nyang pajoh jok keu jih, makanan nyang pajoh jok keu jih. Yue buet galak-galak nyan, meudroe hana tayue. Oh, suboh ibu dah, meukeudroe hana tayue. Ha, nyoe keudroe hana yue siman suboh, teungku yue. Ayah aneuk nyan ban bulat geujak keunoe dayah. Bak Syekh Abdul Qadir Jailani. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, nyoe. Sinyak lôn puwoe." Hana haba sapeue nyai teubiet su. "Sinyak lôn puwoe." "Göt, göt," kheun Syekh Abdul Qadir, "göt, göt. Kuyak jok aneuk keunoe kupeubeuet. Bék neujak peugah aneuk lôn lagée aneuk yatim. Neujak jok nyoe, neujak jok jéh keu jih. Teuma-teuma droen pajoh neujak suleueng lam babah jih. Na ayah mantong pat. Bék neuyue buet bak jih seunang-seunang droeneuh. Mi rumoh hana kuyue sapeue. Jaga bacut akai neuh. Nyan peugah aneuk gob galak-galak droeneuh inoe." Umeue jikheun keu Syekh Abdul Qadir Jailani, peue-peue nyang teusuet lam rukung, nyan wali murid. Syekh Abdul Qadir Jailani geuduek, na meusikrek hana geuseuôt. Hana geuseuôt. Jikheun peue nyang teusuet lam rukung jih. Tajok aneuk keunoe tayue peubeuet yue nyoe yue jéh, meusapeue tana jeuet aneuk teuh. Kana mantong nyoe, saat péng, saat péng. Umeue jikheun, meusikrek hana geuseuôt. Di aneuk nyan ka iklik. Iklik jih sampéng. Peuklik. Kah-kah sama. Bungkôh bajée. Geuyue bungkôh bajée. Bajée bungkôh mandum. Tatu'oh tan. Teungoh bungkôh bajée jih iklik, ieu lé ateueh gurée. Gurée geu-eu teuh jih. Keunong theu bak ayah. Bungkôh bajée mandum, cok bajée peuduek teuboh ya Allah. Nyan raya iklik. Keunong theu hana mampu. Rupanya keunong fitnah gob. Trok keudéh u rumoh, tamong. Tajok beuet peugöt nyoe, peugöt jéh di dayah. Malam beuet han, gadôh meumpeuen di dayah. Nyan padum thon ka kajak beuet keunan. Nah, padum thon. Ka iklik. Peue jeuet keu kanoe hak kajak beuet. Alhamdulillah, nah, baju-baju tempuh. Cukôp 30. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyam, ruh, tafsir, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Rukun seumayang padum? 13. Bateue seumayang padum? 11. Rukun wudhu? Nam. Nabi padum droe? 124 ribèe, Rasul 113, nyang wajéb turi 25. Dari Adam pun sampai Nabi Muhammad. Malaikat tak terbilang banyaknya, hanya Allah yang tahu, yang wajib turi 10. Sôk bajèe lom. Ka sôk bajèe lom bèk ka eu tulông. Ka yue sôk bajèe lom. Nyang bungkôh nyan mè lom. Ka mè lom. Cok bungkôh-bungkôh, luek di bahô, ka gisa lom. Trok bak Syekh Abdul Qadir Jailani. "Assalamualaikum, Abu." Ha, ka leumiek su. "Waalaikumsalam. Kiban, eh?" "Ah, lôn jak peugisa sinyak, Abu." "Alhamdulillah, Abu. Jeuet sinyak hai. Peue nyang kutanyong le nyang jeuet jaweueb, teumasok lôn nyang tanyong meudupo droe utan." "Ah, kiban man?" "Nyang keu nyoe, Abu, ka lôn peugisa lom, Abu. Tameulakée sinyak, Abu Malem dah hana lagée Abu. Di bawah Abu, alhamdulillah, Abu, lôn peugisa lom, Abu. Sinyak teungku, Abu peubuet sinyak lom lagée biasa, Abu." Nyan barô geuseuôt. Peue geuseuôt Syekh Abdul Qadir Jailani? "Cok sinyak puwoe keudeh. Kon hana lôn teurimong sinyak bak lôn, tapi Allah ka geutôb até aneuk nyoe untuk menerima ilmu. Allah ka geutôb até aneuk nyoe untuk menerima ilmu. Cok sinyak puwoe jak intat ho laén." Nyan barô geuseuôt. Rupanya punca aneuk han jiibeuet, punca aneuk hana beutôi. Ayah ngon mak lheueh geujok aneuk bak gurée, geufitnah gurée peue nyang teusuet lam rukung geuh, nyang imbas jih keu aneuk. Maka jih mak meunyoe sayang neuh keu aneuk teungoh maphai, bék neukheun-kheun keu gurée aneuk. Paleng-paleng meunyoe meurumpok gurée bak jalan neutegur mantong, "Sehat, Abi?" "Alhamdulillah, sehat." "Sinyak kiban, Abi, dayah hana teuplôh?" "Alhamdulillah, na kong bacut, insya Allah na. Keu ubat sakét ulée lôn ka jeuet dayah." "Oma, Abi, Abi nan jak-jak u blang?" "Alhamdulillah, na keu meulhée mah." "Na trok zakeuet, Abi?" "Trok." "Abi neuboh zakeuet keu lôn saboh umpang." Ha, lé peugah bang Abi, bak Abi lakée zakeuet lom. Tapi até Abi seunang. Pakon? Walaupun lakée zakeuet bak Abi, seunang. Pakon seunang? Na peugah haba. Nyoe aneuk bak teungku nyan, tapi 'oh meurumpok teungku nyan lagée hana umpu watée taeu. Nyang kheun lom bangai, hana jeulaih sagai. Nah, keu seumbulée mé ku. Aneuk bak gobnyan peuet boh, teungku nyan mumbulée mé taeu. Nyang ka lagée tanyoe kheun ngon teungku imum, hana jeulaih teungku imum, hana paih teungku imum. Nyang dong saksi nikah mak tanyoe ngon ayah teungku imum nyan, tapeugah nyan hana paih. Mam nyoe teungku imum hana paih, tanyoe peue aneuk. Keujeuet watée takheun hana sadar di tanyoe. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Bék that galak ludah u manyang, dudoe meuriwang rhot ateueh muka. Bék teukabô tutoe teurampang, dudoe meuriwang teuh droe teumeugisa." Kon salah cangguek igrok lam kubang, kon salah rangkang bubông jitirih. Kon salah aneuk hai tueng cok abang, salah mak tuan akai. Ilong na tamong lé. Tem daleh geulong lom. Nyang peureulée peugah mak, peunyakét dengki nyoe pinah tadi. Bék dengki keu gurée, bék dengki keu teutangga, bék dengki keu ureuëng-ureuëng nyoe, bék dengki. Rasa seunang, bahagia keu ureuëng laén. Karena peunyakét dengki nyoe hilang. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Keubencian, keudengkian ipajoh amalan lagée apui ipajoh kayée thu. Dengki bahaya. Iblih dengki keu Nabi Adam. Geupeuteubiet dari syeuruga kareuna dengki. Dalam dengki, Abu Jahal dengki keu Nabi. Fir'aun dengki keu Nabi Musa. Maka jinoe buleuen Muharram, buleuen nyoe perbanyak zikir, karena buleuen nyoe le kejadian-kejadian yang luar biasa bak 10 Muharram. Nyoe peue buleuen nyoe? Peue buleuen nyoe? Aci atô buleuen, padum buleuen Allah geupeujeuet? Allah peujeuet buleuen padum buleuen? 12. Phon Muharram, alian Rabiul Awal, yan Rabiul Akhir, yan Jamadil Awal, yan Jamadil Akhir, yan Rajab, yan Sya'ban, yan Ramadan, yan Syawal, yan Zulkaadah, yan Dzulkifli. Zulhijjah, alian Muharram. Dalam 12 buleuen, Allah na geupeujeuet peuet buleuen nyang mulia. Geukheun Syahrul Hurum. Buleuen mulia peuet buleuen. Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. 3 buleuen meugandeng, sibuleuen nyang meupisah. Teuma nyang istimewa buleuen nyoe bak malam 10 Muharram, geukheun 10, nyang inan istimewa. Malam Asyura baroesa ka lewat, na neupuasa? Na nyang na, na nyang hana. Soe nyang puasa Asyura, pahala geubri sithon. Soe nyang puasa Arafah, pahala 2 thon. Rayeuk Arafah ngon Asyura. Soe nyang puasa Arafah, pahala 2 thon. Soe nyang puasa Asyura, pahala sithon. Kiban lôn niet teungku, sahaja lôn qadha puasa Ramadan lillah. Na payah lôn niet Asyura? Hana payah. Meunyoe ka takoh bak seuntang, bak pisang reubah keudroe. Meunyoe ka taniet ya rayeuk, ya ubeuet, tamong aju jih. Tapi lôn teungku kok seuréng kugabong batée neuh, sahaja lôn qadha puasa Ramadan serta sunat Asyura kiban. Jeuet, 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 bék neuubah lé, taka biasa ka lagée nyan aju. Enteuk watée tayue ubah meuhati tamong lé. Meugeuduek dong, oh, pakon, seulama ureuëng teungku nyang peugah hai lôb lé. Bék neuubah lé. Seulama hana meunentang ka lagée nyan aju. Sabab na nyang peugah jeuet gabong, na nyang peugah hana payah gabong. Lagée mak puasa Senin Khamis. Puasa Senin Khamis neuniet qadha aju. Uroe Senin neuniet qadha, uroe Khamis niet qadha. Qadha selesai, Senin masuk. Ah, lagée nyan. Sidom baét, tipat ikab dua pat sakét. Ya, meunan, nah. Ha, uroe Asyura. Tapi uroe Asyura geuyue perbanyak, yang pertama puasa, yang kedua geuyue santuni aneuk yatim. Nyoe mantong dalam buleuen Muharram, nyoe hana meurumpok uroe Asyura baroesa, woe singoh. Singoh mita péng, bacut sapo, meurumpok aneuk yatim, gusok bak ulée jok péng. Kiban cara gusok teungku, aneuk yatim bak likot ukeue. Ya, meunoe gusok. Ah, dari likot ukeue. Ah, meunoe. Bék gusok-gusok mantong na jok péng. Jok péng. Ah, meunoe. Meunyoe aneuk na mak na yah, gasien di, neujok péng dari keue u likot. Ah, meunoe. Ah, nyang meunoe. Ah, meunoe. Nyang geukheun yatim, nyang gohlom balék, nyang tika-tika, nyang jak PAUD nyan yatim. Bék jak gusok aneuk SMP. Nyang keu lé yatim nyan. Ha? Seudeukah beu le uroe Asyura santuni aneuk ya. Nyang keudua banyak seudeukah. Beu le nyoe beu le seudeukah, ujan seudeukah. Nyang nyan teungku, teuh keuneuk peugah bah seudeukah, hana kutong peugah pih. Meuseu hana kujok keu ureuëng laén, teungku meusi rumoh mantong seudeukah, jeuet, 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 jeuet. Mak-mak nyang tagon-tagon bu nyan, teuh neuboh breueh lé nyoe ma, neuniet keu seudeukah aju. Sabab nyang pajoh aneuk nyang ka balék. Nyoe masalah jih teungku kon, i rumoh lakoe, beu-o teuiet teungku. Beudôh lé, uet lé, nyang buet geuh. Beudôh pajoh manoe beurangkat, woe lé pajoh lé bu, éh lé, teubiet lé keudeh. Breueh teungku meugeubloe han, keureuja beu-o. Sabé lôn jak lampôh sawét gob, lam tupah jak peugi sawét gob, lam tupah jak seumula, lam tupah jak meukat, peue-peue nyang jeuet lôn peubuet teungku. Demi minyak na ngon kubloe breueh teungku. Meunyoe kuduek lôn jak na peue teungku. Na lakoe rumoh inan beu-o tuloe. Nyang kiban teungku nyan. Hana peue-peue, hana peue-peue. Bèk pèp-pèp mak, bèk pèp-pèp. Mak mita aju breueh, mita aju eungkôt, meukat aju binéh-binéh jalan, na lagot, bloe breueh, bloe breueh, bloe eungkôt, tagun. Ya, hana peue-peue. Ya, kira aju tabi bu aneuk yatim nyang göt lam rumoh saboh. Ah, meunan. Nyang tampai pèk keupeue. Bah binéh keudeh. Na cuma mèk-mèk na lam rumoh, dak geulanteue, na pat tahôi ureueng. Ya, bèk pèp-pèp. Ya, biasa baru terasa setelah tiada, teuka hana lé enteuk bak duek, dak meuna gobnyan, walaupun duek-duek mantong na ureueng, ya, teuka hana lé. Ya, bah binéh keudeh. Ya, geujak mak-mak beu le seudeukah. Ya, maksud teungku kucok péng lam dompet lakoe ka seudeukah kiban, nyan bèk. Taladôm ureueng inong hana mandum, teuh lakoe jak manoe, tamong lam kama meurukiah basa, buka dompet. Teuh geu-eu lam dompet, oh ijo nyoe ho meusaho dum. Ha, geucok jom padum na geupasoe joh ho lam mungken. Lakoe lheueh manoe tamong lam kama sampoe-sampoe droe sôk bajèe. Cok dompet pasoe lé luweue beurangkat jak keudè. Trok keudeh, ya, jok péng gob, pai buleuen ka han sép 200. Ikheun lé ngon, "Nyoe bang, han sép 200 péng nyoe. Bèk kapeugah ngon kon, tanyoe lôn kucok bak toke mantong, kujok u kah meuribèe na kumat lom." "Hai bang, beutôi, bak buleuen-buleuen beutôi 200 han sép." Kheun lé abang nyan, "Kacok lam kana ju lé, bah kuwoe rumoh kadang peue bak rhot lam kama bunoe kadang bak kusot dompet." Woe lakoe rumoh, na peurumoh. Na ka-eu péng lam kama rhot 200. Hana kupunyai lôn. Ata gadôh-gadôh péng keunoe ju, ata gadôh-gadôh péng keunoe ju, sanggoe pancuri na rumoh. Hai boh peue teuma ka panyang that kutanyong, kadang na rhot bunoe, kadang bak ka seumampoh, kadang keuneuk peugah nyan péng lôn, péng gob. Hana kupunyai lôn. Sabe-sabe lagèe nyan, tagadôh péng tudoh lé lôn. Ilôn bah pih mak gasien, yah ku gasien, hana peunah kucok-cok ata gob. Sumpah ku lillah lom, sumpah lom. Kon lôn kutanyong sagai sabab péng gob, meunyoe na ka keunan, hana ka hana, keupeue nyang pèt-pèt, maka sabe-sabe meunan. Tagadôh péng tudoh lé gob. Buka iem ju keudeh. Ka hana, ka hana ideungoe lé gob malèe teuh péng 200 pih. Lôn keuneuk gisa lom keudeh. Kudeungoe bak meuseujid na geujak abu. Lheueh-lheueh seumeubeuet teuh baca Yasin sigoe trok kureueng cok péng lôn. Lôn cok. Nah, ka meusoe. Asai taibeuet Yasin, ka meusoe. Nyang bunoe keupeue na meusumpah seurapa pakon, pakon neukheun ju keudeh, soe cok péng lam dompet lôn, lôn cok. Keupeue cok péng gob, keubah lom inan. Paih treb hana teu-eu aju. Maho kamé péng hana lé ka kubloe daster dua boh. Nyan hana bi cok daster sôk uroe, ho na neuba nyoe. Makanya neupeugah ju droeneuh cok aman. Malakoe peungalaman teungoh hai kubah lé. Sabab tiek-tiek kubah gadôh. Kayok rinang hanjeuet cok péng lakoe seudeukah. Ya, meunyoe na seudeukah biet-biet lakoe berpahala droe salah. Sabab péng gob. Ya, meunan. Maka jih perbanyak seudeukah buleuen nyoe buleuen. Tem-tem na ureueng mita seudeukah bak jalan jok. Tem duek-duek jok. Ya, seudeukah. Tapi beuneuniet lawée lagak, asai neutiek péng lam calon neuniet, "Ya Allah, neupeutrok pahala keu mak keu ayah lôn." Ha, meunan. Tiek ju 2000. Ha, niet ju keu mak keu ayah. Ayah 1000, mak 1000. Arwah mak lam kubu, weueh geuh. Sawét takubah 1000 seudeukah. Jeuet cit beudatan. Hana meugruk-gruk, hana meugrek-grek, hana leuen, hana bacut tèk. Beuneuniet, innamal a'malu binniyat. Beuneuniet, na pahala keu mak, na pahala keu ayah. Tanyoe cit ka na geubri pahala bak awak jok. Nya, meunan keunan na tabeuet mangat, na ileumèe mudah, na agama terarah, na seni indah. Nyang lagèe teungku-teungku cut malam nyoe ka na seni nyoe, bungong-bungong. Nyang meuseni kheun indah. Gantung nyoe, gantung jih keudroe. Meuseni. Ha, bak seni peunteng jih, na keindahan. Maka jih Allah teugeupeugot peuneujih Allah nyoe, laôt peunoh geulumbang, langét beutaburan bintang, gunong nyoe kiban, lagak keu Allah. Tari-tari keu Allah. Allah galak keu lagak-lagak. Allah seunang keu lagak-lagak. Maka jih tanyoe beurapi-rapi, beutari-tari. Ha, ôk sugot, meuté ôk lagèe Indomie meuté kompor ôk tu. Beurapi, beutari. Ya, meunan. Bakai lé. Nyoe buleuen nyoe. Banyak seudeukah. Keudua, santuni aneuk yatim. Nyang keulhèe, baca zikir. Ha, buleuen banyak zikir. Karena buleuen nyoe nabi-nabi watèe keujadian zikir ikeue. Contoh, Nabi Yunus. Nabi Yunus geugrob lam laôt, ingot lé eungkôt. 40 uroe lam pruet eungkôt. Lhèe boh geulab, geulab malam, geulab pruet eungkôt, geulab punggong laôt. Nabi Yunus lam pruet eungkôt peue tabaca? Peue doa, peue zikir? Zikir. Zikir peue? Allahumma laka keupeue doa buka puasa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ah, zikir nyan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan zikir nyan. Nyan zikir melebihi doa nyan. Nyan meunyoe mak-mak geubaca hamil tua lagak. insya Allah bagaih lahé. Hamil tua, neubaca zikir nyan, insya Allah mudah lahé. Teungku, maksud ban nikah geubaca ék gugur. Pane gugur kon pel nyan. Zikir. Nyang keudua, lagak lôn neubaca neukunjung ureueng sakét. Dan neuduek binéh ureueng sakét, nyan neubaca 70 goe neubaca. 70 goe. Nyoe, itu mé sakét droe teuh. Han baca boleh. Tapi sakét nyang ék geupeugah haba. Kana sakét ladôm meupok, aki patah, geudeuk meusadeue meunoe. Iji ureueng sakét bék piyo-piyo. Jak bak ureueng sakét le macam nyoe. Ladôm jak bak ureueng sakét jak pabéh boh limoh gob. Duek binéh ureueng sakét cukéh lé ngon kaco boh salak saboh. Ka pluek lom. Keu lé lom boh limoh kaco hana mangat babah ku. Na lé na boh pil lé, soe mé boh pil geukheun na sikin, keupeue ka sép boh pil siblah. Di ureueng sakét ijungok ka isek lom. Seumajoh binéh ureueng sakét meukro. Meukro seumajoh binéh ureueng sakét. Akhirnya ureueng sakét bék neupiyo-piyo, neupeugah khabar-khabar geumbira. Alhamdulillah ka sehat. Sakét lôn. Peue sakét? Jantong. Ah, pane jantong nyoe? Nyoe ipeugah dokto ka geumong lôn. Nyoe kon droeneuh. Jantong lôn. Nyoe keuh cihi dah na beurah cit nyoe. Meuri jih jantong, muka keumong, tôh teuga aki. Nyam, nyoe ureueng jantong ilok meujaroe deungoe nyoe ka brat nyoe. Ka brat lôn, nyoe ka brat. Aci ku ubat. Ah, nyoe, nyoe ubat jantong nyoe. Nyoe, nyoe. Nyoe beutôi nyoe. Nyoe nyang kuneng nyoe, nyoe ubat jantong nyoe. Nyoe nyang antibiotik. Nyoe, nyoe untuk vitamin nyoe. Nyoe, nyoe jantong mandum ah. Ma, ureueng umpom dak ka ubat. Hai gimana umpom sampai rumoh lôn ka lagèe sakét droeneuh cit. Tiep droe kuat saweue lôn ka ubat ka sama ngon droeneuh. Ah, sampai rumoh droe lagèe lôn. Nyoe, lagèe sakét droeneuh cit. Sama kan? Dua ubat sama. Dak na beda dua aneuk sagai. Mang nyang ka puléh. Peue puléh? Meunujoh kula abéh. Manyan geudeungoe. Nyan geudeungoe han brat geuh. Bèk neupiyo-piyo. Bah peue sakét nyan, jantong lôn. Ayo muka lôn. Kon, kon, pane jantong. Nyan muka keumong hana keunoe uroe. Pane na kami ibreuh nyoe hana trép lé, insya Allah ka tawoe. Man bèk peugah hawa. Bèk peugah hawa ujrat nyoe, ya lom. Ah, nyan na trép lé ka tawoe. Ah, bèk, bèk, bèk. Cuma meunyoe sakét ék geupeugah haba, neubaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, tapi meunyoe sakét keuneuk meuninggai, nyan neubaca Yasin boleh, surat Ar-Ra'du juga boleh. Dua boh surat. Yasin pih jeuet, surah Ar-Ra'du pih jeuet. Meunyoe ureueng karab meuninggai. Nyoe kheun tanyoe ureueng Aceh, ka na dak, ka ladôm, nyan. Nyang ladôm pintat, peutalkin. La ilaha illallah. Peutalkin rot punyueng uneuen. Meunyoe geuteumé jaweueb, neupeugah lé Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meurumpok baca kalimah syahadah, kalimah thayyibah watèe keuneuk maté, tamong syeuruga, walée Nabi. Nyang keujeuet Iblih dimabéh bak keuneuk meuninggai, dimabéh Iblih. Hai peuleueh. Pakon? Soe nyang rumpok baca tamong syeuruga. Nyang mabéh. Maka jih soe nyang peutalkin ata nyan, meunyoe meukaleueng seubab teutap han item. Sekalipun nyang peutalkin ulama besar, syekh ulama besar peutalkin, teutap han item lé. Pakon? Na meukaleueng seubab. Nyoe ciri-ciri ureueng han teurucab syahadat. Walaupun ureueng peutalkin ramé-ramé, na ulama-ulama, teutap syahadat nyoe han item lé. Soe-soe? Nyang peurtama, ureueng durhaka ibu bapak, nyan han teurucab syahadat. Droeneuh mak na ayah, na mak, droeneuh ayah juga na mak na ayah, kamoe nyang ubit-ubit nyoe pih na mak na ayah. Meunyoe ya takheun han teurucab kalimah thayyibah watèe keuneuk maté, woe dari sinoe jak lakèe meu'ah. Jak lakèe meu'ah bak mak. Nyang keujeuet beuseuring com jaroe mak, "Mak, neurida keu lôn, ayah, neurida keu lôn." Bak mak ngon ayah ka lakée meu'ah, lakée ridha. Ridha wali walidain ridha Allah, sukhtu wali walidain sukhtullah. Ridha ureuëng syik ridha Allah, murka ureuëng syik murka Allah. Ngon mak beugét, ngon ayah beugét. Tanyoe taat, ngon mak durhaka. Tanyoe malém, ngon mak durhaka. Syeuruga han itong tanyoe. Syahadat han teurucab. Nah, ka jeuet teungku-teungku nyang ubit-ubit nyoe, watée jak beuet salam ngon mak. Jak sikula salam ngon mak. "Mak, na lôn neuk, adé jak sikula beuh." "Gét aneuk, beugét-gét bak jalan beuh." "Gét mak, insya Allah." "Mak doa keu lôn beuh." "Gét mak." "Mak salam ilée." "Salam." "Mak ridha keu adék beuh." "Gét aneuk, gét." "Salam." Ha. Balek, balek. Ha. Dia dah com, mak beujoe baiték ya. Pakon nyak teupeue, bèk jaroe mak baiték. Ka lheueh salam, mak, na mudah raseuki, bi péng jak sikula bacut. Beudôh mak puka dompet. Nyoe pat na aneuk 5.000, alhamdulillah. Cok 5.000 pasoe langkah. Mak, na tamah 5.000 teuk. Aku, ya Allah, aneuk meutuwah, hana lé péng, na 40.000, mak jak bloe gulée, mak jak bloe eungkôt, iwoe sinyak sikula, eunteuk sinyak pajoh bu, hana péng ngon bloe eungkôt, mak. Meumak meuteungoh wa keuranup neuh, hana péng ngon bloe. Uroe nyoe neuk ayah pih hana leupah saho, nyoe na péng bacut aneuk, nyoe keu sinyak 5.000 jak sikula. Aku, ya Allah, sayang keudeh mak lôn hana péng. Meunyoe meunan mak cok pulang keudeh péng nyoe. Mak bloe eungkôt. Man sinyak hana péng, hana payah mak. Pakon hana payah péng, hana kujak sikula. Peue jih hana kajak sikula, hana péng kujak sikula teuma. Meunyoe meunan cok péng nyoe kah jak sikula keudeh, kah hana eungkôt kah hana. Kok gét bahasa ngon mak. Mak na péng jak sikula, empat 5.000. 5.000 ni jaroe ni. Mangat dah tajak sikula, péng 5.000, tajak inan tabloe nyoe, tabloe jak kabeh. Nyoe kira-kira han jok sikula, bèk neujok, nang nyoe jok péng. Durhaka. Meututoe ngon mak beuseumanis madu, beulagak beulama. Durhaka ngon mak hana ubat. Alqamah ka lheueh rasa. Kisah Alqamah, han teusuet nyawöng Alqamah kana durhaka ngon mak. Karena Alqamah leubeh menomorsatukan istri daripada ibu. Maka meunyoe ureueng inong, pertama hak Allah, kedua hak Nabi, keulhèe hak suami, keupeuet hak ibu. Hak Allah, hak Nabi, hak suami, hak ibu, ureueng inong. Kamoe agam, hak Allah, hak Nabi, hak ibu, hak istri. Makanya Alqamah keunong leubeh geujok hak istri ketimbang hak ibu, keunong Alqamah. Han teusuet nyawöng teuh keuneuk meuninggai. Durhaka. Maka ureueng nyang durhaka dua ibu bapak, hati-hati watèe sakratul maut tidak bisa terucap kalimah thaibah karena lidah ka cikang karena durhaka ibu bapak. Teungku, dan peugah durhaka nyan Teungku, nyan ureueng peugah Teungku. Jameun na pernah kulakée tiek mak lam mon Teungku. Kubloe handah tem bloe Teungku, kulakée sinthok lam mon Teungku. Teuma, nyoe mak ka meuninggai Teungku, ayah ka meuninggai. Tapi nyoe yo Teungku teuka han meurumpok meuucap singoh watèe keuneuk maté beugi Teungku. Na cara Teungku tobat keu mak lôn hana lé, ayah lôn hana lé Teungku. Na lhèe boh cara. Meunyoe mantong mak mantong yah mudah tawoe talakée rida, nyoe ka meuninggai. Gobnyan jameun na talakée tumbok keuh. Kadang-kadang hana geubloe honda, talakée tumbok keuh, talakée poh keuh, weueh mak. Jadi kok bahaya lom aneuk, mak gohlom meuninggai, ayah gohlom meuninggai, ka lakée weuek warisan. Nyang kheun lom, neuweuek yue deh, peue neupreh malom. Meugi yue, nyang jatah lôn padum. Nyan meunyoe mak mantong udeb, ayah mantong udeb, lakée weuek warisan, nyang keu nyan aneuk durhaka. Karena hana cerita warisan meunyoe mantong udeb. Meunyoe mantong udeb, cerita jih hibah. Meunyoe ka maté, baru cerita warisan. Meunyoe mantong udeb, yah talakée warisan, nyang keu nyan aneuk durhaka. Nyang keu nyan aneuk durhaka. Mudah-mudahan tanyoe bèk durhaka ngon mak, ngon ayah. Jadi, nyoe kadang pernah jameun durhaka ngon mak, jameun pernah durhaka ngon ayah. Jinoe mak ayah ka meuninggai, cara taubat lhèe macam. Pertama, Neumeudoa keu mak keu ayah bék tuwoe. Asai neubeuet jaroe langét, "Allahummaghfir laha warhamha," keu mak. "Allahummaghfir lahu warhamhu," keu ayah. Teungku, ulôn biasa Rabbighfirli wa liwalidayya. Jeuet cit, jeuet. Teuma ladôm hana mapai muwat-wat. Rabbighfirli wa li wa li wa li wa. Hana beutôi-beutôi. Nyang persis lagée ureuëng daimong baca surat Qul ya al-kafirun. Qul ya al-kafirun la abattum, ma antum abidun ma abattum, katamtum karenca. Na makmum likot, neurukuk ikut di. Ha, na piôh-piôh. Keujeuet tabaca doa, meunyoe keu mak keu ayah, "Rabbighfirli wa liwalidayya" boleh, "Allahummaghfir laha warhamha", "Allahummaghfir lahu warhamhu" juga boleh. Jadi, cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, pertama, meudoa. Kedua, seudeukah keu mak keu ayah nyang ka hana lé. Mak tagun kuah seudeukah niet keu mak. Ayah neujak bak jalan meurumpok yatim seudeukah niet keu mak keu ayah. Cara taubat keu ureuëng chik nyang ka hana lé keudua seudeukah. Nyang keutiga, cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé. Nyang keutiga, meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé mak lé ayah. Maknanya, kakak beuradik bék pernah meuputôh-putôh keuluwarga. Na harta kadang leubeh rayeuk keu abang keu adék, meujeuet-jeuet laju keudeh. Kheun tanyoe ureuëng Aceh, ro kuah lam bu, ro padi lam tika. Hana peue-peue bah leubeh keudeh keu adék bacut. Leubeh-leubeh, leubeh keu kakak, hana peue-peue leubeh keu kakak. Keu jasa kakak jameun han ék tabalah. Teuh ubit-ubit tanyoe geutingkue lé kakak mak geujak u blang. Kakak geuneumeu'en taloe lé yé hanjeuet na tanyoe lam lingkue, geuneumeu'en klek hanjeuet tanyoe lam lingkue, geuneumeu'en cangcubet hanjeuet meu'en tanyoe lam lingkue, ngon niplueng-plueng nyan tanyoe lam lingkue, lé taklik. Aliang ka sakét ié teuh, ka geumé mon, alèh aliang ka geupeuéh, geupeuéh gayôn geubi bu. Mak iblang ngon ayah, mak iblang, mak diglé ngon ayah. Tanyoe bak kakak. Beungoh pih seupôt, hawa geumeu'en han rumpok, adék lam lingkue. Aliang ka peureulée jak droe mon, payah geupeulheueh tanyoe siat. Geuwoe imong ka reubah tanyoe. Luka bak idong. Geuwoe mak iglé, geuwoe mak iblang, geu-eu adék luka bak idong geutanyong, "Pakon adék?" "Bunoe, bunoe kuyak umon siat, bunoe kupeulheueh, reubah." Kuyue eu adék kajak keunoe, kajak keudeh, pam geutampa. Teupleuh beulanggôi kak. Geuklik kak, musok-musok geuklik. Dari beungoh sampai seupôt kujaga jih. Siat jih kuleubah meunoe neupoh julok. Kuyue eu adoe keuh, kujak u blang, kujak u glé, kuharkat. Kuyue eu adoe kawé keunoe, kawé keudeh. Keunong deuet, keunong poh, gara-gara soe? Gara-gara adék. Uroe nyoe adék ka jeuet keu camat, adék ka jeuet keu guru, adék ka jeuet keu pulah, po jih ka jaya lah. Tapi leubeh tanoh simeter keu kakak dimeuabéh adék. Nyang keunyan ciri-ciri durhaka ngon mak ngon ayah, kana dimeuputôh keuluwarga, seumeuntara mak ngon ayah ka lam kubu, jih mantong dimeupaké gara-gara leubeh. Maka jih leubeh-leubeh keu kakak jok ju kudeh, jasa. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Nyoe pat breuh, Kak, saboh sak?" "Alhamdulillah, tingat geulong, tingat that, Kak. Tingat that." Geuceurita lé ureuëng nyoe, tareuet lôn lam lueng, neucok lôn, nyoe hana neucok pane lôn, ka timoh pruet. "Gata that, Kak, gata that. Nyoe hana teubandeng, Kak, ampat breuh saboh sak, bah. Nyang pat péng 500, Kak." "Alhamdulillah. Keupeue jeuet kah inoe?" "Keu camat." "Keu camat breuh ka jok keu lôn." Kan ka jok péng meusijuta keuneuk bloe bajée barô saboh uroe raya. Bék payah geulakée meunyoe nyang na, na mudah. Nyang hana mudah tameujeuet-jeuet, bék paké-paké keuluwarga. La yadkhulul jannah man qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureuëng putôh keuluwarga. Keujeuet uroe raya kunjong meungunjong, wali ngon karong sanak saudara. Aneuk miet, aneuk miet ijak bak macik, geubi péng grik khém bie raya. Nyang keu nyan hikmah uroe raya, beuna takunjong meungunjong, wali ngon karong sanak saudara, talakée meu'ah-meu'ah, bék durhaka mak ngon ayah lam kubu. Nyan cara tobat keu mak keu ayah ka na lé, peurtama doa, keudua seudeukah, keulhée meugét-gét ureuëng geukeumah lé mak lé ayah. Nyoe ciri-ciri han teurucap kalimat Bah, pertama durhaka ibu bapak. Dua, ureuëng pajoh hareuem. Nyan ureuëng pajoh hareuem han teurucap syahadat, watée keuneuk maté, ceukang lidah. Geupintat meutubi-tubi geupintat, tapi lidah han item lé, kana lam donya pajoh hareuem. Taubat, taubat, taubat. Allah Maha Kasih, Maha Sayang. Hana dosa nyang hana ampôn keucuali murtad. Allah ampuni. Cara taubat teuk teumui gurée-gurée tanyong kiban cara taubat pulan. Meu-ie mantong tamong lam punyueng jeuet tasuet. Bék lé tan manoe-manoe na tamong ie lam punyueng. Na, ngon peue tasuet? Peudeungoe beng. Ngon peue? Ngon ie. Na, man tanyoe kana péng hareuem sajan kiban cara taubat. Teumui gurée-gurée cat tanyong kiban cara taubat. Cara taubat. Kana teuk pajoh hareuem ceukang lidah. Tiga. Nyoe ureuëng ceukang lidah watée keuneuk maté. Nyang keulhée peusakét até ureuëng gampông. Peusakét até ureuëng gampông, baik dengan lisan ataupun dengan perbuatan. Ka jih kun kalbak pisang wala takun kalbak jeulatang. Bék-bék na apa nyan. Beujeuet tanyoe lagée bak pisang, bék jeuet tanyoe lagée bak jeulatang. Bak pisang dari ukeue sampai pucôk manfaat. Bak jeulatang teupéh ngon ôn bibir raya keumong. Udeb tanyoe lam gampông beulagée bak pisang, bék lagée bak jeulatang jeuet peunyakét gob. Pat-pat nyang taduek beujeuet keu manfaat gob. Udeb tanyoe lagée udeb unoe. Unoe barangkali cabeueng kayée dong han patah. Pakon? Nyan tabiat unoe gét that. Bak unoe na limong macam lagak. Peurtama, unoe teudong bak kayée han patah. Tanyoe pat nyang taduek hana jeuet keu peunyakét gob lagée unoe. Keudua, unoe teudong mak-mot. Peue jeuet mak-mot? Imeutuka-tuka dong. Nyang dong phon itreun u yup, ya yup ék wateuh. Nyang gét that keu peumimpin nyan. Nyang ka lheueh ék treun ék gob, bék nan sabe meuninggai teuk. Ha. Nyang keulhée unoe. Dan ipajoh ipiléh-piléh saripati bungong watée itoh madu. Watée ipajoh ipiléh-piléh, watée itoh madu. Tanyoe ureuëng meuiman, pajoh piléh-piléh nyang haleue, pajoh nyang hareuem keubah, watée tatoh beumadu, maksud jih tapeugah haba beuseumanis madu. Droeneuh mak ngon lakoe beugét neupeugah haba. Ngon mak ngon ayah beugét neupeugah haba, ngon ureuëng gampông beusopan. Maka jih bék teumanyong bak gob. Maka jih geubi lafai saleuem keu tanyoe nyak teureunti bahasa laén. Peugah haba beugét ngon ureuëng gampông. Jasa ureuëng gampông hai tabalah. Aneuëk teukeureuja peumadam keubakaran, nyoe tutong rumoh hana iplueng peumadam, teutangga nyang siram ilée phon. Sakét teungoh malam, aneuëk dokto, spesialis umum. Sakét teungoh malam, teutangga pluek pineung mirah ngon bawang mirah geuboh minyeuk gah geupleue bak rueng jaroe teutangga. Aneuëk di Bandung, gohlom iwoe. Aneuëk di Medan, gohlom iwoe. Aneuëk di Banda, gohlom iwoe. Aneuëk di Lhok, gohlom iwoe. Teutangga ka meucunggok keunan bak tanyoe. Jasa ureuëng gampông hai tabalah. Takhauri pesta, nyang madang idong likot moh ureuëng gampông. Tanyoe ikeue deh, keunong bajée renda sapa-sapa, fieuh. Jasa ureuëng gampông hai tabalah. Makanya bék peusakét-peusakét até ureuëng gampông, meugét-gét ngon ureuëng gampông. Jasa ureuëng gampông hai tabalah. Makanya lam kitab na geutuléh hak. Hak teutangga, hak keuluwarga, hak ureuëng gampông. Hak teutangga, hak ureuëng gampông, hak teutangga, hak ureuëng gampông, hak mukmin. Hak teutangga, hak keuluwarga, hak mukmin, hak ureuëng gampông. Ladôm teutangga mantong, kon karabat, kon mukmin. Mungkin Kristen, Yahudi dan Nasrani. Tapi na hak, hak teutangga. Jadi lam kitab na geutuléh hak nyan lhée macam. Nyang peureulée peugah bék peusakét até ureuëng gampông, takot watée mengucap syahadat tergunci lidah enteuk. Peugah haba beugét-gét ngon ureuëng gampông. Tutur sapah. Nyang meunan. Nyang keupadum, nyang ceukang lidah tée sakratul maut nyang keupeuet, ureuëng peugah haba teungoh azan. Teungoh azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Blub, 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 peugah haba. Hayya 'alas shalah. Peugah haba. Nyan ureuëng peugah haba teungoh watée azan, nyan bakalan teugunci lidah watée sakratul maut. Ka jeuet teungoh azan, iem ju keudeh, seuôt azan ilée. Iem ju keudeh, bék peugah haba. Pakon, takot-takot eunteuk ceukang lidah watée keuneuk maté. Nyan ciri-ciri mantong le. Ciri-ciri watée sakratul maut han teurucab kalimah syahadat. Maka jih u buleuen Muharram nyoe perbanyak zikir, karena le nabi-nabi nyang keujadian banyak zikir geubaca. Lagée contoh Nabi Yunus lam prueng keut zikir. Dua, Nabi Ibrahim watée itiek lé Namrud lam apui. Watée keuneuk rhot lam udara, geutawar lé malaikat, "Ya Ibrahim, na peureulée bantuan kamoe malaikat, nyan apui keu nyan, meunyoe rhot tutong." Geuseuôt Nabi Ibrahim lam udara, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku." Plung rhot lam apui. Rupanya Allah awai geupeurintah apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Hana tutong. Nyang keunan Nabi Ibrahim langsung keu Allah, hana geulakée bak malaikat. Meunyoe geulakée bak malaikat, malaikat dan geupeugah bak Allah keu rhot lam apui. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.